Bon, elle est loin. Ouais, c'est tranquille les petits, mais c'est cool. Parce que là, depuis le début de la saison, c'est vraiment très dur. Il y a très peu de poissons, je sors très peu de poissons, c'est beaucoup de petites. Ça mord difficilement, elles sont dures à trouver, mais là elles sont toutes dehors, ça fait plaisir. Tous les trous, il y en a au moins une ou deux, là j'en ai fait, c'est petit. Hein. Mais elles sont partout, c'est fou. C'est trop cool. Il y en a une. C'est joli en plus. Des poissons en plus. Mais je suis dans les arbres. Elle veut pas venir. Joli poisson, ouais. Ah bah voilà, on a fait de la grosse ici. Ouais, elle est vraiment belle. Hein. Très joli poisson quand même.